CM cu 4-6 izdate în Kong în Macedonia. Au în Brișov, îmi este eu sine pandeia că ne Sulimanis. Sulimanis că Leletan. Ai mai că mă impresie pa la cala. A că tu i potu. Dic să i uti te va că rapt că otvoreno. Me na nenu gore do ne kiresa zadovoljni mislim na ovo. Odemo kaj imamo kapacitet i prema amare uslovi. A je Almiresar Nurišov koji se očekuje meda i država da trebalo nositeljite ono baš na zlatenju. Ništa na boksina, ništa. Manje ova gdje boksina će nema se nula. Mi na nimi sam zadovoljno, a i sinja me pripreme dosta i država da te namen panžije pripreme da ujedno. I da ne, našite svati nam mesar, treneri, korkuri, da nema je jasno. Sve o problemi, ajde tomu kamreni da gdje lopte lutinom, na ne se to kova ni drugo. Svaka čast, ovi je celo vreme pod moja komanda. Ma ja tako ne nas zadovoljala, če kjerine poviše, a? O, pa vakirovatki nositelji celo Makedoni uđarova i njen desar uđarova, te dotmo gom leske. Uđardum ne sam, na samom me i Makedonija da uđarova, ja mi ga da pisko vrime. Kaj di kjo problem iz Soske, ke nad dengja sa pestara, ke ide tu već uđe pripreme? Po moje me mislinava kaj da randilo poviše. Дурал ме дикина, не знам дали си јас и негате, ме нарочито прати на обореме телеголисту, ти ли као оле кај повише да рандило. Он никаде на боксин да као. Та старо пе, те млечине пе, те кел пе, увек боксин да срце ја. И са уедно клубија да или Косово или Србија джаленале, и никој не очекин да кај боксин на Красапко. Дали кај Кутари Англија си на Мануш. De sigur atât, dar super, oven să stai să alem proța Craftmenge, a menge na ena șal de o vorbe, sus că cu Craftmenge, samo hrabrosti ti cluie cu teren, te geane ca mare tu avere, a? Znači, a doua de hrabrosta mare boxerenge, e ma cala boxeira, odnos na maro clubi, a vdie prestavinge i držav. Znači, na taro, but sa avera clubi, a ki država, a mare dui boxeira sine, najșucar ki država, pa alea ca te. Нашал гјам тари Албанија, им нашал гјам тари Англија. О боксија да лес криви бокси, некој морате победи, но некој морате марал. Ама ре боксера тева кира нашал гјеко поенја на сине нокаут. Сепак давај ја менге задоволително, чаве и храбра джана понадарик, не е нелија кава те влијајнал бутки ленгер и психа. Верујне, нека ја вера е савке државна надпреварија ка бранинален бут пошука. Ем джанена сар морате ла ако предвиде ка халамаре боксера су и моментално ленгери условија боксивачката не шајте вакера катастрофална која кала моментија. Верујне, нека ја подобринадла. Окола боксера си нел и силен фул условија те, те вежбинен. А маре боксера која кала условија сар со вежбинена, те на вакера ме гравоја боксери на штитол бе требала калциум, сепак покажинге бут е државаќе кон него. Прво борба ту прајано за тенгом. Импресија сар на клан со Кавакери. Тоа Кравчки Харсан се не тешко, ама супер се манге. Манге се не бут мило со боксингиум ќе хава 4-6 златен гол. Ем се не шансе те джава англи, ама одобром се не сасова тега преходно мо тренери, одобром маро капацитети. Ама мена дина ама дали дека ковав пошукар, ема дава. Кај дека ту и борба противнико јако, ко ти дикран дека копоенија дженава дека нашај? Ја, копоенија, да, ама кондицијско да харцани си не повекето, и амен на харцани си не амен, ама ама ки трито харцани препочнен јум буте кондиција. А иначе прво, второ си не супер ме, водинавали си не, ама и трито, одобром си не, ама харо могучност.